Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр! Ассаламу алейкум. Шундай һорау биргәндәр. Мәрхүм иптәшем өсөн йома көндәре э, Коръәндең һуңғы өс сүрәһен һәм шулай ук Аятул Курсиҙы уҡыйым. Шуны дөрөҫ эшләйем микән, дип һорайҙар. Беренсенән шуны әйтергә кәрәк. Галимдарҙың бер төркөмө беҙҙең үлеләребеҙ өсөн Ҡөрьән уҡыу дөрөҫ дип әйтһә, икенселәре юҡ, быға дәлил юҡ дип әйтә. Э, беренсе төркөмдә лә, икенсе төркөмдә лә бөйөк галимдар бар. Нәҡ һеҙҙең осрағығыҙҙа, әгәр һеҙ ана шул беренсе төркөм галимдарының мәҙһәбе менән эш итәһегеҙ икән, әйткәндәй, Абу Ханифа Радыяллаһу анһу ана шул беренсе төркөмгә керә. Әгәр һеҙ шул ғалимдарҙың мәҙһәбе менән эш итәһегеҙ икән, дауам итеүегеҙ яҡшы. Ләкин ниндәйҙер нәҡ билдәле генә көндә һәм билдәле генә сүрәләр уҡыясаҡмын тип һеҙ үҙегеҙҙе сикләргә тейеш түгелһегеҙ. Ниндәй көндә булһа ла, ниндәй генә сүрәләр уҡыһағыҙ ҙа, Ниәтегеҙ шулай булһа, мына Аллаһ Тәғәлә һеҙҙең мәрхүмегеҙгә үҙенең рәхмәтен әйләһен, гөнаһтарын кисерһен. Шундай ниәт менән уҡыйһығыҙ икән, был яҡшы ғәмәл. Ҡыҫҡаһы мөмкин, ләкин нәҡ йома көнө һәм билдәле сүрәләр менән генә үҙегеҙҙе сикләмәүегеҙ яҡшыраҡ.